nePort John's. Emajona ndizalwa abazalwane emajona ePort John's Eastern Cape. Ndizalwa kwifemeli yakwaDaniso. So khona itente ke elalini yam ndisiya ndiyobhoxa njengabafana bonke bendawo. Xa ndifike etenteni ndifike ndishumayela ngoYesu osindisayo oxolele izono. Abantu ndibabone bezamkela uYesu besindiswa. Kwasindiswa nabasekhaya ngelo xesha, kwasindiswa umfowethu, kwasindiswa nosisi wam bamkela uYesu. So xa besamkela uYesu ndalinento ethi ke apha kum, ngoba xa umntu engasindiswanga uyathanda kakhulu ukuzijonga ii-errors ebantwini abasindisiweyo. So nam ndandigathe kakhulu ii-errors kubo, ndisithi into abayenzayo erongo uba ndingasindiswa ngeke ndiyenze le nale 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 nale. Lafike kwixesha ndiyeyelisa intsindiso kakhulu, kangangoba kwenye igemu kwathi kusuka ecaweni sikhoneyithi kwelaa cala langakuthi, saqokolela amatye amaninzi singabafana, sagijima phambili, safike sabalinda abantu. Bathi xa bezodlula sabagikisela babaleka. Amen. So ndingomnye wabantu ke ababehlupha kakhulu, kodwa ke ndandithetheleleka ngoba ndandingangomntu ophaphileyo nothetha kakhulu. So akulula ke uba xa ngaba ndenze into kuthiwe hayi andenzanga nto. Amen. Kodwa ndizazi kakuhle entliziyweni yam into yobana ndingoyena mntu obhoxa kakhulu elalini. Ndiyambulela kuThixo bathandekayo kwizinto zonke endazenzayo. Ndiye ndibe nento uba ngabana ndandike ndabusela utywala okanye ndatshaya intsangu, mhlawumbi kwawungenoba lula uba ndiphume kwezo nto, because into xa ndiyiqalile ukuyenza ndiyayenzisisisa. Amen. So uThixo wandinceda ke bazalwane, i-taste yotywala ne-taste yento ezitshayo ezibhenywayo zange ndayifumana. So ndiyambulela uThixo ngaloo nto. Kwaba yinceba yakhe. Cela sijonge incwadi yeGenesis chapter 22. Sizofunda nje sithandaze egameni likaYesu. Ndiyambulela kakhulu uThixo owayinceda impilo yam. Ekusindisweni kwam ke sendimamkela uYesu, intsindiso zange yamkeleke kakuhle ekhaya. Kwabiza into yobana mandithandaze ngamandla kuThixo uba uThixo andincede. Ndikhumbula ukuqala kwam ukushumayela, ndandiyoshumayela kwamakhelwane ndingazange ndama ngaphambili even nasecaweni ndishumayela, ndaqhela nje ukunqina. But kube khona le nto endihluphayo uba oomakhelwane bam sihlala nabo apha sidlula kubo, kodwa abakhonzi, abasindiswanga. Then ndabahlanganisa ndabaqokolela uba heyi, ake sikhonzeni ke namhlanje, ke sithandazeni. Ngaloo mini ke ndathi xa ndibamba iBhayibhile ndityhila ivesi, ndabizwa ekhaya. Xa ndibizwa ndaqonda uba make ndisose ndigqibezele intshumayelo. But ndabanjwa, ndakhutshwa, ndabethwa, ndakhutshwa ngegeyithi. Kungekho nento endiyimbizelwayo, ndimbizelwa okungathi ndiyobutha kwamakhelwane ebusuku. Loo nto ke zange indityhafise ngoba kwakunento esoloko indikhuthaza ethi ngeke kuhlale kunje. So ndiyambulela kakhulu kuThixo abazalwane osandimisileyo nosayigcina impilo yam. Cela ke umntu andifundele kwincwadi kaGenesis chapter 22 verse 7 verse 8. Okay, siqale kuverse number 4. Verse 4. Ngosuku lwesithathu uAbraham waphakamisa amehlo akhe, wayibona indawo isekude. uAbraham wathi ezincwekini zakhe, hlalani lapha nembongolo,
mina nomfana sisaya laphaya sikhuleke sibuye size kini. U-Abraham wathatha izinkuni zomnikelo ubuza kushiswa, wazibeka phezu kuka-Isake indodana yakhe, waphatha esandleni sakhe umlilo nomese. Bahamba bobabili kanye kanye. U-Isake wathi ku-Abraham uyise, "Baba," wathi yena, "Ngilapha ndodana yami." Wayesethi, "Bheka nangu umlilo lezinkuni, kepha iphi imvu yomnikelo eza kushiswa na?" U-Abraham wathi, "uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo eza kushiswa ndodana yami." Bahamba bobabili kanye kanye. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. U-Abraham wakha khona i-althari, walungisa izinkuni, wambopha u-Isaka indodana yakhe, wambeka e-althara phezu kwezinkuni. Kuphinde verse number 8 bese yathandaza. Verse number 8. U-Abraham wathi, "uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo eza kushiswa ndodana yami." Bahamba bobabili kanye kanye. Bawethu onamandla wonke, bawethu sisi. Andisibona ukuthi Thank you, Jesus. Haleluya. Aba bathandekayo sifuna khona. Ithi iBhayibhile kwakunotata ogama lingu-Abraham. But before abe ngu-Abraham, bengu-Abram. Then ngenxa ye-covenant noba yomnqophiso awawenza noThixo, ithi iBhayibhile wabe setshintshwa ekutheni ungu-Abram, wabizwa ngoba ngu-Abraham. U-Abraham ke wayenonkosikazi ogama lingu-Sarah. So naye ke watshintsha igama wabizwa ngoba nguSarah emveni koba benze umnqophiso nondikhoyo. Ithi ke iBhayibhile uSarah ngelo xesha atshate no-Abraham wayengafumani bantwana, wayengazali, engabeleki. Wathetha ke nomyeni wakhe intobana makangene kwisicakakazi sakhe esasisebenza ekhishini esigama linguHagara. Lithi iBhayibhile xa engena ke u-Abraham isicakazana sakhe wasikhuleliswa, bazala umntwana ogama lingu-Ishmayeli. Ekuzaleni kwakhe umntwana, ithi iBhayibhile ufika ke iingelosi noba izithunywa ezibini zifika apho Abraham babehlala khona. Xa zifika khona ezithunywa, lithi iBhayibhile wazihlangabeza Abraham, wazamkela, wafika waqubutha kuzo, wazamkelela into yobana mazingene endlini yakhe. Xa zingene endlini yakhe, lithi iBhayibhile wazenzela into etyiwayo. Xa zigqiba ukutya izithunywa, lithi iBhayibhile zabuza into yobana uphi na umfazi wakho, wabe sechaza uAbraham uba ngabana uphi unkosikazi wakhe. Zathetha amazwi izithunywa zikaThixo, zithi xa zithetha naye, Abraham, kulo nyaka uzayo, kule nyanga, unkosikazi wakho uzawuzala umntwana, amthiye igama loba ngu-Isaka. Naw lithi iBhayibhile ke wavuya kakhulu uSarah asova loo mazwi. Xa ngaba ejabula uSarah, lithi iBhayibhile ekuvuyeni kwakhe wathetha amazwi athi, "uJehova undihlekisile ekudaleni kwam." Aleluya. Ngoba uThixo wethu uyasikhumbula noba ngaba sekulixesha elingakanani, noba ngaba sekuthiwa imeko umntu ajongene nayo imeko yeminyaka. Uba wakhumbula uSarah, ndinento ethi whoever okhona namhlanje onento ethi kudala ndijongene nemeko endijongene nayo, nawe kuThixo angakuhlekisa egameni likaYesu. Lithi iBhayibhile emveni koba ethethe loo mazwi uSarah,
kufika ke ngoku ivoice kaThixo ifika kuAbraham ithetha naye iBhayibhile. uAbraham wavavanywa nguJehova noba elingwa nguThixo, emlinga ukholo lwakhe. Uthi uThixo xa ngabe ethetha naye, Abraham ke thatha unyana wakho lo selezeliwe unguIsake uhambe nawe uye entabeni. Xa ufika entabeni uze wenze idini elinyukayo, uze wenze isiqhumiso, wenze umbingelelo khona. Lithi iBhayibhile xa uthi iBhayibhile nyhani kuAbraham wavumelana nentetho ethethwa nguJehova. Now apho sifunda khona ke bathandekazi sizothandaza, sifumana uAbraham esendleleni eyentabeni. Xa esendleleni eyentabeni lithi iBhayibhile wahamba nabantu awayehamba nabo nezitaka zakhe, but xa ezofika entabeni lithi iBhayibhile wabashiya abantu wanyuka yedwa intaba. So xa enyuka yedwa intaba kwagcwala into ethe enhliziyweni yam, uba ngaba uAbraham wayenyukile entabeni ahambe nabantu awayehamba nabo ukusuka kwakhe, kunezinto ezingazikwazi ukwenzeka. Ngoba nasempilweni yethu kunabantu xa sifuna ukuhlangana noThixo, sifuna uThixo uba enze into ezimpilweni zethu, kunabantu ekumele sibashiye empilweni ukuze sihlangane naye uJehova. Naw lithi iBhayibhile xa ebashiya kuAbraham uthatha inkuni, uthatha nonyana wakhe uIsake. Xa ngabe mthatha unyana wakhe uIsake, lithi iBhayibhile bathi xa befika entabeni uyathetha uIsake, uthi tata nazi inkuni, uthi nansi nakumlilo, uthi iphi imvu yoba sinyuse idini. Uthi uAbraham xa ngabe phendula, uThixo uzosibonela. Haleluya. So sengathi all along uAbraham ehamba phetabeni wayehamba nje egcwele into ethi uJehova lo sihamba naye Isake unguThixo osibonelayo. Noba siye entabeni siya kwintaba kaThixo osibonelayo. Haleluya. So ndinento ethe enhliziyweni yam, asikwazi uba sihlangane ebukhoneni bukaThixo size sihlangene uJehova sizohlangana egameni lakhe, then kungabikho nto zoyenza. Once sahlangana egameni lakhe siyazi into yobana kunento uJehova azoyenza ngempilo yethu. Ukhona intetho edla ngokuthethwa ngabantu ethi akakazi uThixo abahlanganisa abantu kungekho nto ebahlanganiseleyo. So ndinento ethe enhliziyweni yam, xa sesizile ebukhoneni bukaThixo yimane ntothi Nkosi makube khona into eyenzekayo empilweni yam, mandingaphumi Jehova ndisafana nakuqala. Haleluya. Because ukuhlangana kwethu entabeni kaJehova kunezinto uThixo azosilungisela zona, kunemithandazo okudala siyithandaza, kunezinto okudala sizicela kuThixo. But once sahlangana entabeni yakhe uJehova unguThixo osibonelayo. Lithi iBhayibhile ke uthi uIsake xa ngabe ethetha siyathandaza, uthi tata nasi inkuni nakumlilo, uthi iphi imvu yoba sinyuse idini. Uthi ke uJehova uyakusibonela. Nawe usuka endlini apho usuka khona, usuke unemthandazo na unezinto nazo enhliziyweni yakho, kakulisele sikhona ebukhoneni bakho uThixo. Uthi yebo Thixo kunanto engehlulayo but khawukusibonele ngempilo yakho. Abanye abantu bazamile empilweni, bazama ngandlela zonke but behlulakala. But xa benomthandazo liJehova uba nguThixo osibonelayo. Haleluya. So kunabantu abathe kuzameni kwabo bazame ngamacebo abantu, bamacebisa abantu but ungabikho nto elungayo. But xa sesisebukhoneni bukaThixo yibane beliJehova maningaphumi in your presence, impilo yam isafana nakuqala. So naloo nto namhlanje lo ethi sesikhona in the presence of God, ungavumi ukuphuma imeko yakho isafana nakuqala, ungavumi ukuphuma impilo yakho isafana. Because xa sebukhoneni bukaThixo silapho uJehova ozolungisa izinto zethu. Nale nto othi xa ngabe ujonga uthi weakness yakho, xa ngabe ujonga uthi ndiyehluleka kuyo, andikwazi uba ndizophunyuka kanjani kuyo, xa sesikhona ebukhoneni bakho uThixo yithi Nkosi sibonele phezu kwempilo yakho. Because unguThixo osibonelayo.
uThixo ndingento ethi angeke uThixo andidale ngomfanekiso wakhe then abe sesehluleka ndim. Then njengoba uThixo edale wena, it means uThixo akehluleki nguwe and ngeke ehluleke nguwe. Nale nto obona ingathi ngeke ilungiseke, uThixo ngeke ehluleke yiyo. Uthi uJehova uyakusibonela. So xa ethi uThixo uyasibonela, sengathi awakhe amacebo nawakhe amathembu uAbraham asele phelile, nokuba kumqondo nokuba kukuhlakanipha wasele kuphelile. Bathelelo uThixo mayenzeke intando yakho. Yabona xa sebukhoneni bukaThixo, xa sesihlangene siza sinemithandazo esinayo, siza sinezinto esizidingayo kuThixo, siza sehlulakala kuye. But ndifuna ukuthi namhlanje ukwehluleka kwakho xa selukhona ebukhoneni bukaThixo ungaphumi nabo. Nemithwalo nayo xa selufikile in the presence of God ungaphumi usenayo, because uThixo wethu unguThixo ozibonelayo, unguThixo onganqatyelwa nto. Ayikho into uThixo emehlulayo, ayikho into uThixo emnqabelayo. Nale nto othi xa ngabujonga uthi mna kudala ndizama, kudala ndicinga, but uThixo unako ukwenza konke. Atsho ohlabelayo, atsho bhala necebo lakhe lingevinjwa muntu. Haleluya. So ndinento enhliziyo yam, xa selukhona in the presence of God makungabikho nto ezakuphazamisa. So uAbraham washiya abantu endiqonda into yobana wayezothi xa sele efikile entabeni kube ngabantu abazomphazamisa. So wena kunezinto ezowufikile ekukhoneni bakuThixo zikuphazamise enhliziyweni yakho. So xa selufikile yibalelo ethi Nkosi yincede impilo yam, yonke imithwalo, yonke into ibikathi niphazamise ebudeni bemini mayishiyeke ngaphandle, ukuze wena Thixo wenze umsebenzi wakho ngempilo yam. Ngoba xa sesihlangene uThixo akabahlanganisa abantu kungekho into abahlanganisele yona. And uThixo wase wabakhona wena ebukhoneni bakhe, kuzube kunento afuna ukuyilungisa empilweni yakho, kuzube khona into afuna ukuyenza empilweni yakho. Then ungamisi ishobana uphume uThixo engawenzanga umsebenzi wakhe empilweni yakho ngenxa yezinto ezibambe inhliziyo yakho. Kodwa umhlabelo othi yebo Nkosi ndiza kuwe, athi ndidalula konke kwami, athi mangisizwe njalo kuwe. So xa usiza in the presence of God, yibe lento ethi Nkosi ndidalula konke kwami. Siphakame sime ngenyawo sizothandaza. So uThixo wethu nguThixo ozibonelayo. So ndifuna ukutsho namhlanje, noba ngaba kuyinto othi yi-weakness yam le ndinayo, kodwa xa sesekukhoneni bukaThixo ngawube nomthandazo othi Jehova khawusibonele empilweni yam. Lithi iBhayibhile emveni koba uAbraham ethethe loo mazwi, lithi iBhayibhile wathi xa ezomhlaba uIsaka kwavakala izwi lisuka kuJehova lithi ungambulali unyana. Lithi iBhayibhile kwavela imvu, kwathiwa thabatha imvu wenze ngayo ithini, because uThixo xa selufikile entabeni yakhe, xa selufikile ebukhoneni bakhe uyawaqamba amazwi uThixo. Akukho nto uThixo emnqabelayo. Sivala amehlo siyathandaza. Funa ubuyele enhliziyweni yakho, nale lokudala uyithandazela, nale lokudala ikwehlule empilweni yakho. Funa namhlanje ube nomthandazo othi Nkosi nakuyami impilo sibonele. Yebo ngehluleka Nkosi ku-1 no-2, kodwa Jehova sibonele. Kukhona le nto Thixo endifuna ukuyi-ashive ebomini, Nkosi zibonele empilweni yami. Mhlawumbi kudala uzama ukudala ufaka amasivi kodwa ude uthathwe. Khawube nomthandazo othi Jehova sibonele phezu kwempilo yami. Siyathandaza sonke. Uvula umlomo wakho nawe uthandaze ngegama likaYesu. Baba, egameni likaYesu waseNazaretha, moya oyingcwele, moya unyaniso, Thixo wethu onamandla, siza kuwe ke Nkosi namhlanje, siza kuwe Jehova, siza kuwe Mdali, ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Wena Nkosi awehluleki,
wena Jehova awunqatyelwa nto. Nkulunkulu wethu onamandla, uyamangalisa. Moya oyingcwele uyamangalisa Jehova. Thixo wethu onamandla, athi obhalayo okungenzeki kubantu kuwe Jehova kuyenzeka. Nkulunkulu wethu onamandla, silapha ke Nkosi, silapha moya oyingcwele, silapha Jehova. Nkulunkulu wethu onamandla, silapha Thixo wethu. Nkulunkulu wethu onamandla, mangalisa. Lizwe linamandla, mangalisa. Moya oyingcwele, mangalisa. Kumkani wokugcwalisa egameni likaYesu waseNazaretha. Nama Jehova, Thixo wethu onamandla, abantu bakho Nkulunkulu wethu onamandla beze kuwe, dwala naphakade beze kuwe, dala wezintsuku egameni likaYesu waseNazaretha. Abanye Jehova, Thixo wethu onamandla, kudala bekhala. Nkulunkulu wethu onamandla, kudala Jehova bebulaleka. Thixo wethu ogcwele, khumbula dwala lethu. Thixo wethu onamandla, ukuhlupheka kwabo Nkulunkulu wethu onamandla, yizwa Jehova. Nkulunkulu wethu onamandla, ukukhala kwabo egameni likaYesu waseNazaretha. Uphendule njalo Thixo wethu imithandazo yabo egameni likaYesu waseNazaretha. Sisho Nkosi, njengo-Abraham sibonele Nkulunkulu wethu onamandla ngokubuthixo. Nkulunkulu wethu ogcwele osibonelayo ngegama likaYesu waseNazaretha. Phakama Nkosi njalo, phakama lizwe linamandla, phakama moya oyingcwele, phakama Jehova ophilayo. Nkulunkulu wethu onamandla, egameni likaYesu waseNazaretha. Wena wedwa Nkosi, Nkulunkulu wethu ogcwele, uyamangalisa. Thixo wethu onamandla, wena wedwa Jehova, Nkulunkulu wethu onamandla, akho nto Nkosi ekuqabelayo ngegama likaYesu waseNazaretha. Yalula Nkosi isandla sakho Thixo wethu onamandla, usalulele Nkosi kubantu bakho. Nkulunkulu wethu ogcwele, vula Jehova. Nkulunkulu wethu onamandla, yonke Nkosi iminyango evalekileyo Thixo wethu onamandla, khawula zonke Nkosi izibophelelo ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu waseNazaretha. Zonke Nkosi iziqalekiso Nkulunkulu wethu onamandla, namazwi Nkosi athethwayo Nkulunkulu wethu onamandla, yewaqhawula Nkosi limelana nawo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje thula Nkosi amandla phezu kwempilo yabo, udale Nkosi into entsha, bengumhlanguli Nkosi, bengumcethi Nkulunkulu wethu onamandla egameni likaYesu waseNazaretha. Mangalisa kuyogcwele, mangalisa njalo Nkulunkulu wethu onamandla, sibonakalise ngamandla Jehova, sibonakalise Nkulunkulu wethu onamandla nangomlilo ngegama likaYesu waseNazaretha. Wena Nkosi uyamangalisa, wena Jehova Thixo wethu onamandla, okungenzeki kubantu kuwe Jehova kuyenzeka. Apho Nkosi kuphela wethu amandla, kulapho Jehova kuvela wakho. Apho Nkosi kuphela Jehova awethu amacebo. Thixo wethu onamandla, usukuvele Nkulunkulu wethu onamandla. Namhlanje Nkosi, Nkulunkulu wethu onamandla, siphelela kuwe. Nkulunkulu wethu onamandla, sibalekela kuwe. Thixo wethu onamandla, ulithemba Thixo wethu ogcwele lendawo yonke. Nkulunkulu wethu onamandla, ulithemba Jehova. Nkulunkulu wethu onamandla lenyama yonke. Phakama Nkosi namhlanje, phakama moya ogcwele, sibonakalise Jehova njalo Thixo wethu onamandla, sibonakalise thola lethu, sibonakalise mangakekho kanti ukhona ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ntando yakho Nkosi mayenzeke njalo egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. We thank you Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Bangabe ukhona lapha endlini odinga ukuthandaziswa, abalekeze ngaphambili sithandaze naye egameni likaYesu waseNazaretha. Whatever into ongase uthandazwe ngayo, baleke nje uze ngaphambili sithandaze nawe. Semthandazweni othi uThixo, unguThixo osibonelayo.